Jæja, gott fólk. Þá væri komið að því. Við höfum félagarnir verið að leika okkur með hefðbundin djass. En nú förum við aftur í aldir. Og ég ætla ekki að kynna þessi lög. Björk kemur til mig að gera það. Ættu ekki að gefa Björk Guðmundsdóttir gott klapp. Sem við ætlum að spila, það heitir Pabbi minn og það nú reynda þýst lag og heitir hérna á þýsku Oh mein Papa og hérna og hafa maður sem heit Þorsteinn Sveinsson og hann samt í texta þetta lag og í gamla daga þá söng hún Ingibjörg Þorbjörgsdóttir.